Fadluha kabirun, adapun keutamaan ye beleq berjamaah niki. La yatahawanu biha illa man fi qalbihi nifaq. Tidaklah meremehkan salat berjamaah itu, melainkan orang di hatinya itu ada penyakit nifaq. No. Jadi padilahne aneh. Entah tene tulis siq ulama deh. Padilah sembahyang berjamaah, lingne ye beleq. Ndeqne teremehan sembahyang berjamaah niki kecuali dengan siq araq leq atene munafik, sifat munafik. Side pade tafsirin diriq maknane niki. Berarti lamun dengan ngeremehan sembahyang berjamaah, ndeqne pentingan, berarti araq leq atene niki penyakit nifak, sifat munafik. Niki ndeq nite siq muni niki, terserah pade tersinggung, memang ie lingne tetulis. Jadi maknane ciri-ciri dengan siq araq penyakit nifak, araq kemunafikan niki, biase ndeqne pentingan berjamaah. Deh, pokok ye ikhlas, leq bale mesaq-mesaq, duduk nungke. Wah, ceket terus sembahyang. Mbe buktine ceket? Ye jelap, deh. Wah, hapal, penting waladhdallin, ruku, sujud. Dengan mesaq-mesaq. Semenit, 2 menit, wah, laeq termasuk, deh. Ndeq teke penganteh imam pang mancang kamat, deh. Nah, ini ciri-ciri memang betul. Sudah saya cek, memang bukan qaul para ulama aulia, bukan hadis, tapi itu ditulis di, kalau waktu saya ke India itu ditulis tuh di setiap masjid itu. Ya, pintu masjid itu ditulis pakai tinta timbul kayak kaligrafi no, tanda tertulis deh. Iya sih, tertulis setiap masjid sih, dari niki. Maraq kaligrafi no, lamun leq ite kan leq Indonesia, doa iktikaf biase tetulis deh. Nawaitul iktikaf tulisne. Laguq leq masjid leq India no aneh siq tulisne. Al mu'min fil masjid kas samak fil ma, wal munafiq fil masjid kat thairi fil qafas. Ling. Maknane dengan beriman leq masjid no maraq empaq leq dalem aiq. Ling. Dengan munafik leq masjid maraq kedit leq dalem kurungan. Ling. Astaga. Ape kenene? Jadi siq aran empaq leq dalem aiq, leq segare, kan demen empaq no. Ngoncer ketuk, ngoncer ketik, ndeq araq ceritene empaq, tongkol cecotek, pendaq leq segare, kecuali siq wah, waya gen tesiong, wah ndeh, engkah ne ngoncer leq aiq, ngoncer leq minyak bimoli. Araq ke empaq pendaq, wah ngonong leq segare, kut kerenyet ling. Sugul ne payu kepancingan siq longe, baren-baren, siq gerang mancing loq Ilham. Tergoda nane, akhirne kepancingan payu. Nasibne tebetaq badokne, terus ne bakat-bakatan leq reregi, terus ne tepanggang ke. No wah nasib telung tesugul. Ilelek setan leq luah angkaq gen gode tendeh. Leq masjid aman deh. Jadi intine dengan beriman no leq dalem masjid ni demen. Betah. Memang balen te kan. Maraq empaq balen memang leq aiq. Wal munafik fil masjid, ine leq dalem tulisan niki dengan munafik, siq penyakit atene niki lamun leq masjid seperti burung di dalam sangkar. No. Coba lu dengan anyam kedit, kekulu, wah ndeh, atau kecial, ketemplang, no. Ie ndeqne demen sebenarne leq dalem kurungan no, dakaq de pinaq kurunganne lekan mas misal. Pok de beng inem siq Sprite ndeh. Terus jari siq ndeqne punti malik jari mangan donat misal ndeh. Ndeqne demen no. Buktian bae lamun de bukaq lawang kurungan no kecur ne kebur. Kadang siq nganyam kedit niki siq girang perlombaan kecial no Allah. Ongkat ne muni, demen parane demen, padahal no isumpaq senaqne, ten, godek, makan meq kurung kulingne. Ih, lingne doang ne. Side tesumpaq no pilih, pilih lagu ne. Sekineng, macem lingne lagu isumpaq senaqne te. Baun te dengan, coba. Lagu ye kanggo te nganyam kedit niki deh. Ye kanggo. Daline laeq Rasulullah warna lekaq-lekaq. Gitaqne Abu Umair. Abu Umair niki bedoe burung pipit. Burung pipit niki lamun care neke kedit apa? Ya, ya mate keditne, Abu Umair no. Akhirne nangis kan, anyam-anyaman mate karena kodeq, masih kodeq anakne. Lihat Rasulullah, gitaqne nangis, tangis keditne siq mate. "Ya Aba Umair, ma fa'alan nughair?" Eh, maq keke, maq kekene, lengna tejawaraq siq Rasulullah. Ite kelek jari maq keke daq kene kode. Abu Umair, lengna. Kumbeqne keditne, kenapa Nughair itu dia kenapa, lengna Rasulullah. Akhirne Abu Umair niki ketejut. Wah liwat Rasulullah pun nengek, astaga. Nabi pun langsung encep engkahne nangis. Teduq langsung ditinjot. Maka ulama berpendapat berarti kanggo tengayam kedit. Andai kata ne haram, maka ne tepengaji siq Rasulullah. Ni ruame ndeq tekanggo ngayam kedit, ni buktine mate lingna. Ndeq ne kene haram pe Rasul entah ne kene ngeno wah. Angkai kumbeqne kedit meq lingna ngeno. Ye tende ne kanggo tanyam kedit lingna para ulama, asalkan tetunaikan hak-hakne, deh, tembeng mangan nginem, ndaq tekurung-kurung doang, tembeng ne inem-ineman, mangan dan sebagainya. Aran hobi kita kumbeq, aran hobi. Dengan hobi ngeno. Kita tahu cerita dengan mula hobi no. Oh, niki ulama niki luar biasa menafsiri. Rasulullah itu kalau memang ndak boleh langsung dikasih tahu halal haramnya Rasulullah. Laguq lo ndeq naraq hukumnya kalau boleh itu ndak disampaikan hukum, karena apa ucapan tindakan Rasulullah saat itu menjadi hukum, deh. Lamun ndeq pegangan sahabat ndeq kena langsung tebadan ndeq tekanggo. Araq sahabat niki tekirim jok Romawi. Lalu perang gitaqne dengan Romawi no, ye hormat lalo jok rajane sampai sujud-sujud. Maka mikir sahabat no, ne Rasulullah no ye lebih mulia lekan raja Romawi lingna. Ye lebih-lebih entan tehormatin lingna. Sehingga uleq-uleq lekan Romawi, ye pede lalo sahabat ni. Hormatin Rasulullah jengke sujud ngene. Tebalaq siq Rasul tekanggo sujud. Allah Taala doang tao tekanggo sujud ling tebalaq kan. Lalu sekedar side kime tebeng ndeq tebalaq. Bekapongan niki dalil neh. Apa niki Rasulullah sallam, lamun ndeq kanggo, badaqne kene ndeq kanggo, lamun ndeq kanggo, badaqne kene kanggo niki. Antara laguq niki sekedar istilahne, apa penaoq te, apa siajin te sampean te niki, dende anggep untuk nilai dengan ilmu teno. Gitaq te dengan ndeq berjamaah, wah, munafik ni ling ndeq tekanggo ponis. Mungkin ye araq temuen atau ye repot atau ye sakit, ye uzur ndeq tetao urusan ie. Jadi hadis si taoq te niki untuk ite mesaq. Ite indeng diri. Lamun leq masjid, leq pengajian, aku demen apa terpaksa? Kadang araq dengan memang lamun leq pengajian, leq masjid, ye maraq kedit no wah, dalem kurungan, ndeqne betah. Selapuq panggelan, selapuq genit. Sengaje ne betijoh-tijoh ampun kecur sugul. Ingin no nyeru-nyeruan araq sing ngeno deh. Coba bae mantu bal, ente indeng diri. Atau mantu apa jangke menah tejaga Piala Dunia niki. Ling te doang kau jangke dua bungkus rokok. Lama-lama ye tebokos payu kelangsoran. No tao tindeng diri, embe lebih demen te leq pengajian, leq masjid, atau leq gerdu sambil ngumpet. Ite tao indeng diri. Tono tao tukur tingkat keimanan te. Dendeq tekedu ukur dengan suuzon jarin te, deh. Suuzon jarin te. Araq sahabat jelap sugul berjamaah ndeq nepang zaman Rasulullah ndeq nepang zikir. Aranne Sa'labah no. Miskin lalo ternyata. Teketuan makane mepang zikir turut Nabi. Teparan sesalap-salapan care neke. Teketuan-tuan ternyata lingne, aku ne ya Rasulullah kereng ku araq seke, aku begilir kance seninaku sembahyang lingne. Neke kance kene besengkaro seninaku. Leq bale. Yanteh aku yang pokok jelap-jelap sembahyang. Ndeq ku pang milu zikir, aku begilir kadu kereng, mesti miskin. Semiskin-miskin dengan jange, nyangget. Ini selusin kereng dari lemari. Ndeq naraq maraq miskin sahabat. Ye begilir siq sembahyang. Siq miskin. Ampun tedoe ngendeng siq jok Nabi. Doa aku ya Rasulullah, lina Sa'labah aran sahabat ni. Pun tedoan sugih. Akhirne tebeng ne modal bembe seke. Akhirne jalan jelo, akhirne masih aktif berjamaah. Ngoneq-ngoneq bekarongan bembeqne bedoe anak, due bembeqne, nganakan telu. Bere-bere sepengeng selendang bembeqne. Wah mulai nelepong lepas berjamaah, megerip ise doang. Subuh ye leq gawah impan bembeqne, jagaq bembeqne, zohor ndeqman ule. Araq telu waktu mauqne. Sekin taun bilang taun due lendang bembeqne, Jumat doang telu penggitan. Angkaq araq ini ante, miskin niki kadang lebih baik untuk ite, neh. Coba lamun temiskin, pecut tengaji sembahyang. Usuq, tebedoe, "Ya Allah, ini nasi gen mangan anak kaji, coba kelemaq nangis," tebedoe. Tawaddu teterus, lembut tengeraos. Coba lamun udah sugih, insya Allah ndeq teleq teneh. Gengsi dengan sugih. Ndeq naraq ceritene DPR milu berjamaah kance ite. Bupati, wah, lung remis kelambine. Lain kalangan elit. Raos terus to dengan atine berpengaruh lho ndeq kepeng deh. Sembarang memilih muni pokok. No, jadi kadang miskin niki lebih baik untuk ite deh. Lamun sugih ndeq teteman-teman sugih kadang laun ite lupaq tendang laun tesugih niki maka tengeneng terbaik wah Allah Taala ye lebih wikan apa si terbaik untuk ite deh. Dendeq tesuuzon ojok Allah Taala. Ngendeng kune ndeq tebeng-beng, paran diri dendeq tekangen. Justru ite tekangen, sengaq tendeq tebeng niki deh. Kadang kanak kodeq tepepek cucukne lamun gen suap sambel. Taoqne lamun suap sambel wah sede biwihne ndeqman weye, deh. Lueq dengan potal dota. Potal ngeraos sengaq ye ngaken sambel ndeqman weye, ye ngeno. Ndeq teman paut tebeng PCX laun sombong laloq, tendeh. Ndeq teman tebeng ngene-ngene laun toq laloq. Engke ngene-ngene juluq, ndeh. Allah Taala si lebih wikan ndeq tebau pelehan Allah Taala, ndeh. Allah Taala si jarian ite, ndeq te noaq-noaq. Insyaallah nggih. Allah.